Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan amayet. Adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out to all fellow avid listeners, especially to Mamay Layad Ana Rose Palma and Mamay Jonabel dito'y Hong Kong from Zoraida Calomente Yanggud. Shout out kan ni Chel Umukit kan amin atagabugay from Julie Magayano iti Oman. Soriano kan Ancheta family dito'y Durungan Valerio mga Taram Pangasinan from Edna Ancheta. Shout out kada Jonalyn Fabilin ti Santo Domingo Nueva Ecija. Ni Cres kastamat ni Chelaija Abad iti Malaysia ken ni Layad Ana Rose. Shout out kanila kay ko ni Ray Jose kan kakabsat ko ada Veron Dulay iti Singapore, Mari Carcanta iti Hong Kong kan Nanay Conching dito'y Subol Asinggan Pangasinan from Josephine Jose. Medina kan Maburang family dito'y Solano Cagayan Valley from Arlene Medina. Prehiliana kan Castellano family dito'y San Jose City. Kan happy birthday Jaslyn Joy from Rowan Joy Prehiliana. Shout out kadagiti anak ko ada Dave AJ kan Bimbo Jr. kastamat ni Mrs. ko from Bimbo Tamang. Makablaawan pa'y amin akakabagyak dita Rizal Santiago City Isabela, especially ti Corpus kan Casual family from Rowelyn Corpus. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Mayet. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan amayet, kat dispensaran nyo kuma no jakon inlanad ti address ko. Ta medyo maselan ti padas ko nga inak isalaysay. Aklo nag-anasukirak nga anak manang, kat mamati ak aday ta ti makagapo, no apay nga adda sumagmamano atawan anasayang ti biyag ko, gapumatlaeng iti kinasukir ko. Na ikagumaan dakmet ang napagturpos dagiti dadakkel ko, nga uray makuna asaan kami mat abaknang. Ngam no apay ajak man laag panunot ken agamiris, no daytay agayatakon. Ngam no panunutan ang naimbag manang, adamot saan ang maiparbeng no maipapan iti legal apan nakaiimplementar ti linteg, nga iso tinangidurun kanyak, tapno isalaysay kumet ti padas ko. Narabian ka manon anak ko. Nagkapuam manon aya. Apay aya ngamin akanayon apadpadaanan dak asumangpet tatang. Ha? Di dakla tabaybayan. Nahustuhan akon ititawan tatang. Amo kon ter aramidek. Awan laayan ti karbeng akmet nga agaliwaksay. Ay? Ay, Mayet anak. Panunutom kumamot amadandanagan kami akabalay mo no kasta amaladaw ka sumangpait. Amumot na graira dagiti rinukir ti panunot da. Anyalat amumin nga no makasalaw ka kitin iti mangdangran kun ka. Unay kat ngaminan aya ti kasta ka panunutan nyo tatang. Numadlaw ko nga dagpang panggap kanyak iti dakas ay kat lumikli ka kun Alangan mo't nga isarsarak ko ti karadkad ko. Ha? Iso mabalin ka di tatang. Sandak ko mapagdandanagan unay. Kas itinakon-akon, nahustuhan akon ititawan. Adan nakam ko. Iso nga amok nga rodon ti aramidek. Madanagan dalaang kan kamayet. Anya ko mga iti pagdanagan da kanyak. Bakbaketan akon. Apay ngamin akasta ti panagrasrason mo ngay. Awan mo't dakas itimbagak Kan may sa anak nga agrasrason. Agsasao akla ang itipudno. Iso mabalin ka di, David. Di na kumakontraan.
Iso nga rod nga ibagbagakkan ka ti kaririknak, tapno makailiw-liwagak. Ngam kas lakit din ad-addapay nga ayunam dagiti dadakkel ko. Ibagbagak laang ti opinion ko, Mayet. Awan nga rod serbi ti opinion mo, David. Iso husto ko man. Di kan agsaupay. Mabalin? Ala no isuti ko nam. Basta, diyak kaya tikas di nga aramidan kanyak datatang. Mas laklak, bidbid do ta kanayon iti panagriknak. Saan ka komportable iti kas di nga aramidan da kanyak. Siyak tumot ti mangkasarita iti anak tapaeng. Tabarang dumngag kanyak. Diyak lapat siya Nilda. Ang mga nubaraan na kamot akas iti aramidon na kanyak. Ha? Sabali ti panagrasrason ni Mayet. Naimbag ko mano saan ta akapkapin ano, ta isaw. Baybayan talatan nga oray no maisagmak ditan. Ay, saan Inauna nga anak ta ni Mayet. Saan mabalin abaybayan ta? Ay, Data ti kang runaan nga apektado. No dati saan anasaya at mapasamaken kwa na. Iso asaan ta kumasumuko, paeng. Nilda. Inauna nga anak ta ni Mayet. Iso tinamnamaan ta makatulong ka data no maipapan ka dagiti addina. Iso nga ikagumaan ta nga igiya. Kasta mo tar aramidan ta. Agum natangkan ti ulo na. Basta, saan ta sumuko paeng? Kasapulan na ta ti anak ta. Katrumbang laeng nga rod akanayon nga addata amang palpalagip ken kuana. Ay, daitan ti ibagbagak kun ka anak kao. Ani angay ti kasta lang nga masimang palt. Tanda ni di kan makakunail gaputa na bartak ka. Abay, ngamin na yakasta kayo. Hindi dakla bye-bye. Ay, kasano nga abaybay anda ka. Kasta ka mo. Anyaya ti madikanyak. Ibagaya man. Ay, awan ti madikon ka anak kao. Ngam ti kasta nga aramida, ti dandanagan mi kan ninanang mo. Amangan tukit no nakarkaro ang may sagmak kagapoy ti kasta nga aramid mo. So adi na kami mababalaw na agdanag kami maipapankan ka. Kasta ti aramid ko, manang Emmy. Nasukirak, kat aramidek latano anya ti kayat ko. Nupay kasta, saan ama umuma dagiti dadakkel ko. Nang runa ni tatang ko amang bagbaga kanyak. Ngem no apay, adyak ida ikan kano. Ultimo dagiti kakabsat ko, adagundaway akasarsarita dak. Nang runa ti buridak mi ababai anadeket unay kanyak. Ngamjak man amo, tadyak pulos ida ipangag. Ad-addapay anasukirak manang, no daytay maaddaanak iti nobyo. Kas idinaam-am mo ken nakarelasyon ko ni Nelson, nga iso ti nakaigapuan ti naibagak iti damo apaset ti surat ko, asumagmamano atawan iti biyag ko. Ti nasayang. Oh, anya Mayet. Sumurot kay ti panag out of town mi kadagiti gagayem ko? Wana, alangan mo ta saan? Anyat amok ngay, amang ano adakit di babae akakadwayo nga aga out of town. Awan. Dagiti kayan ayat dagiti gagayem ko ti sigurado akadwami na bilang laan. Kat na di ka sumurot, sigurado ma-OP ak. Sakto lang tawan ti partner na ijay. Oh, amang ano damot sa bali nga itugot mo no bilang saan nakasumurot. Awan ko nakmet. Iso nga ron nga ibagbagakan ka sumurot ka, tapno ada partner ko. Sige Nelson, sumurotak. Agyaman nakmayat ha?
Ag-overnight tayo, Ijay, ha? Wen Nelson, di kag danag. Awan parikot kanyak. Bingbing anak, maturog kan, rabiin. Nanang? Oh, apay analiday ka, Bingbing. Ni Manang? Anak, di mon sapulan ni manang mo amayet, ta saan nga agawid dayjay. Napanan na. Ay, jak amo, Bingbing. Basta ko na nakano ka ni tatang iyo asaan nga agawid itarabi eh. Nanang? Amok anasidag ka ka ni manang mo. Nang runa kat da kayo ti kanayon nga agkaidda. Ngam awan mo't nga rod ita ni manang mo anak ko. Iso maturog kan, wan? Mabutunak, Nanang. Ay, anya lakit din ay anak ko. Awan ti rumbang apagbut ngam. Adamot dagiti kakabsat mo akadwam dito'y siled. Ada kami mo't ka ni tatang yo iti bangir asiled. Kayat ko ni Manang. Bingbing, saan mo kuman asapulan ni manang mo? Takas iti nakunakon, saan nga agawid ita? Maturog kakit din tanay, rabiin. Ada pa'y klasem inton bigat. Grabe anya. Nagragsak da ito nga outing tayo. Wana. Isang araw ngayon kagumaan ka ngayon ko yun. Ha? Ha? Oh, apay mayet. Apay akit kita, anak. Nabartag ka ka din, Nelson? Saan pa'y? Apay ay, ha? Nakalablabaga nga min dagiti matam. Kasla sa bali tilangam ita. Oh, si Kamat. Apay ko mas sumabali tilang akngay. Apay, alien. Sa bali nga min talaga. Ultimo ti iwas mo. Kasla maikawa ak. Awan tinagbaliw kanyak, mayet. Umay ka man kit di. Nelson, inarakop na kmatan. Uwan tapno may pariknak kang kanap patid ka kanyak. Tapno mariknam analaos ti panagayat ko kun ka. Nelson. I love you, mayet. Nelson. Nailawan kamin ka ni Nelson. Addan dagiti mo na nagbali na kayan ayat ko. Ngamjak pulos intulok ang magunod da. Ngam ita. Jakon nakapagkadkadpay ka ni Nelson. Inso ko kunti amin ko kankwana. Anyan tayo napasamak. Jak pulos ni namnama. Ha? Nakapuot ni Nelson. Oh. Nakarinig ka pa'y magayang mayet. Nelson. Pwede ka pa'y maturog. Pampanunutak namin tinapasamak ka data. Si Kamat. Apay aday ti pampanunutan. Nelson, kasano pa itan? Nagunod na kun. Anya ti plano? No kayat mo di agnaid ka ni di apartment ko. Ha? Wala. Agnaid ka ni di tagdin natan. Saan ta nga agkasar? Si Kamat. Santa pa panunutan day takasar-kasar. Basta no kayat mo, agnaid ka ni di apartment ko. Tapno, di mon pampanunutan tinapasamak ka data. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax.
Aklonek anas daawak iti daydi akanito manang Emmy. Takas laawan anyaman na ni Nelson tinapasamak kada kami. Idinto tasyak, madanagan una yan, taamangan no agsikugak. Gapo nga rod iti kasjay a napasamak, pimanawak iti balay mi nga uray sa andak akayat apalubusan dagiti dadakkel ko. Kat nakidenaak ka ni Nelson. Kabayatan ti panaglabas ti aldaw, at dati sa bali anadlaw ko, iso a kinasaritak ni Nelson. Anya di ko na mga ibagam kanyak. Mas daawak ngamin. Apay ano sumangputak nga agapo iti trabaho. Pasaray, adda masabat ko nga agapo diti apartment ta. Ah? Sigamat. Di ka lang nahirwaman kanyak. Amumot nga do ti gagayem ko saan ka di. Pasaray adda sumarungkar kanyak diti apartment. Nelson, Dagiti mo't daduma, klientek tagi jay. At dadagiti ipapa-edit da kanya ka voice over. Video, kan daduma pa eh. Amumot ten. Nalaing nga ag-edit iti video kan voice over. Dahil tangamin ti trabaho ko. O dagiti ka trabaho am. Ibagam kadakwada nga agaw-awat iti kasta kita ti trabaho. Amang ano at dadagiti agpangpanggap nga agkalay sa kadakwada. Ibagam tadatan ti alaan da para iti photoshoot ken video ti kasarda. sige. Di kagdanag, ta ibagak no bilang adamadamag ko nga agkasar kadakwada. Dakkel ti kita iti kasta raket mayet. Iso nga oray awan ti permanente trabaho. Awan na nyaman na. Basta dadagiti umaya klientek ti apartment. Sigurado ang makataggedak. Tandaan am dayta. Naimbagmata na panunot mo tinagpasyar dito'y balay mayet. Kailiw da kauna yan, nang runa na itay buridak tayaw. Tatang, Oh, apay kasta tilangam. Naliday kamat. Adamat. Ada ka di parikaut. awan tatang. Madlaw ko nga da sa bali ang mapaspasamak kun ka anak ko. Ibagam ko matap no matulungan da ka. Awan ko nakmet tatang. Saan daklatan nga ikaskaso? Anak, di mo mailibak da ita. Kat no jak agbid daw. Adda pa kay naigan ti lalaki asim murutam. Tatang, Mayet, anak ko. Amo ka saan da ka amalapdan, itaan yaman akayat mo. Nang runa ta kanayon mo nga ibagaan na hustuan kan ititawan. Ngum saan kami akomportable kan ni nanang mo, iti lalaki anak idun na am. Agasam, tanaminsan lang anak kita me, kat di na kami pa'y kinasarita apulos ide. Iso ano anyaman ti pangaan siyo tatang. Gusto ko man. Di kayag danag. Tanoan yaman ti mapasamak kanyak. Saan kayo ariribukan? Tandaanan nyo dayta. Masabol po manawak mayet. Umadayo ak. Anya? Walang apay. Anya tinapasamak. Saan ka nagdamag? Mga laaklaan ka dagiti kawas ko. Ha? Kasano akon? Di mo ko na napanawan na. Mayet, anya ka kadi. Agdardarasak ko naklangarudan. Saan mabalin ang mataktakak? Ang mga noan niya ti mapasamak. Anya nga min ti mapaspasamak aya. Ibagam kanyak. Saan nakasta sumangpot ka diti apartment? Kalpasan na. Diyos ki. Adan dagiti pulis. Apay dagiti pulis. Anya tinapasamak Nelson. Ibagam kanyak. Tatang, awan di basol ko.
Awan amo kita ramid ni Nelson. Awan tatang. Ay, Mayet, anak ko. Diyak amo di may papanitiligal nga raramidan na. Kanjak pulos nakit kita dagiti bagbagada nga illegal a droga iti apartment mi. Anda tinakumpiskar na giti polis. Sungarod ati niliw na kayo adwa. Tatang. Sigun iti nakasarita ka polis anak ko. Nabayagan nga under surveillance ti kadendendam ka po iti illegal a droga. Wana mo kiti day tangaramid ni Nelson tatang. Awan na pulos. Ay, anak ko. Pangasi yung tatang. Tulungan da ko ma. Diyak kaya ti mabalod. Awan ti basol ko. Awan ti illegal nga aramid ko. Amoyo dayta. Mala, ikagumaan mi ka ni nanang mo tagsapul iti abogado amang tulong ka na tayo anak ko. Masapul tayo ti abogado. Tatang. Saan mi mo na kaya tamabalod ka? Tamamati kami ngawan ti basol mo. Masapul ang mapanaknikan tayo dahi tayo ti korte. So ang mga abogado tayo, anak ko. Kasla akla na ba sa apyek iti daydi akan ito manang Emmy? Tapod numot nga awan apulos ti ammok iti illegal nga aramid ti lalaki anakidan naak. Pudno nga insawang ko iti amak nga anyaman ti mapasamak kanyak, jak to idariribuken. Ngem kadagidi akan ito, awan ti sabali ang nagkamangak no saan adagiti dadakkel ko. Naimpaglaengen ta nakasarak datatang iti nasingpet nga abogado nga isu tinangilaban iti kasok manang. Ket napanagnakan at talaga nga inosenteak. Tilaeng ayan ti adat na. Nabaludak iti agarup upat atawan sakbay a napanagnakan nga awan ti pakainaigak iti illegal nga aramid ni Nelson. Kasla akla na parutan iti siit iti barukong ko, idi nawayawaya anak. Ngamkas iti nakonakon, nasayang ti sumagmamano atawan iti biyag ko, gapo iti panakairaman ko iti illegal nga aktibidad. Itamanang, adan bukod ko a pamilya, kat naulimakan ti biyag ko. Ngam tunggal malagip ko tinaglabasak, maladingi tanaklatta. Daytoy tipadas ko. To'y pagayam mo, mayet. Pagayam a mayet, kinapudno na, saan laeng asikatikasta. At damot laeng dagiti nabalod, akalpasan ti adu atawan, nawayawayaan, gaputa na panagnakan nga inosenteda. Maawatak ti kinunam ano daduma, adda dagiti saan nga umno apan nakaipakat ti lintag, nga maanya nga rod. Talaga akasta, iso akasayaatan latta pagayam ko, no agbalin tayo anaanad, tapno saan tayo ama isarsarak. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Tintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maria.
kadagiti tugo iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Felix, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Rogelio ken Jovi Etrata Castillo, iti Morro Bay, California, USA, from Lourdes and Carmelo Rapanot, ti Irisan, Baguio City. Makablaawan pa iti Jose Dulay ken Gubatan family, kastamot ti Olivas family, from Josephine Jose ti Sobol, Asingan, Pangasinan. Ni ading ko a Lorena Katil, amin a pamilya ken padak adumdum ngag ditoy Hong Kong, from Loretta Katil ti Lanna, Tabuk, Kalinga. Kadagiti insan ko ken Juliana family di Tamuta, Kasibo, Nueva Vizcaya, from Jonalyn Fabilin. Happy Thanksgiving ken ni Mary agayem ko ken lakay ko a Melchor nga adda ditoy Texas, from Diamond Printing with Pearl. Pamilyak dita Katabayungan, Kabagan, Isabela, ken family ni lakay ko dita Santa Maria Isabela, from Eve Bautista iti Roma, Italy. Happy birthday ken ni Joy Padilla ken Johnny Padilla, from Shans Padilla. Makablaawan pa ni Lola Leoning Antonio Zambrano, ken the Jaslyn, Rowan, Joy, John Stephen ken Lester Prehiliana, dita San Jose City, from Jessler Prehiliana. Anak ko the Princess Rislin Bautista, ken advance happy 3rd birthday ken ni Bunsumi ni Prince Noah Bautista, from Eve Bautista iti Roma, Italy. Shout out kada Dante Levantino ti Makati City, Margarita Pangasban ken Abdullah Habibi. Makablaawan ni Mama Marie, Tatay Eduardo, Nanay Anastasia iti San Mateo Isabela ken Papa Ismael dita Saudi, from Levi Dakiwag. Nanay Naida ken Tatay Rolian Mendoza dita Barangay Nankalabasaan, Umingan, Pangasinan, from J. Domingo. Makablaawan pa iti Bulaton, Agbayani family, di Tawangwang, Burgos, Pangasinan. Especially ni best friend Cesar ken Juanita Agbayani, from Wong, numero 3. Shout out kada Makayla Gail Tani, Gemma Frutas, Liana Villena, Salis Mix Vlog, Jantel ken Juvina Neve. Datuin family, dito'y Burgos Isabela, from Norman Datuin. Gingerly ken Mylene Ramos, Auntie Erlinda, Uncle Pedro, Angel Barts, kani Jenny from Jan Rabanso, ti Magsinggal, Ilocos Sur. Amin a friends ko dito'y Hong Kong, kan amin at tropalets, kan Ilocano girls dito'y Hong Kong, kan dagiti anak ko ada Diane, Ryan, kan Nicole, from Rowelyn Corpus, iti Hong Kong. Makablaawan pa'y ti anak ko ani John Stephen kan papami ani John Lester Prehiliana, from Rowan Joy Prehiliana. Shout out pa'y kada J. Chris kan Miss Nobody. Special greetings mat para kan ni Ma'am Grace Agtina Sales kan ti pamilyana di Tapasukin, Ilocos Norte. Thank you very much. Kan good luck iti exam mo, Hana Kerima Sales. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Pagayam a Felix. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Felix. Taga Kagayanak manang, ngamiti agdama kat adaak dito'y Taiwan, kas may nga OFW. Awan ti panggap ko idi nga agabroad. Nang runa, tanakastrekak idin kas kamang ti militar di tapagilyan tayo. No apay nga dak ita ditoy, ken no apay at tinallikod ak ti serbisyo, dayta ti kayat ko nga isalaysay kada kayo. Kat sapay lakuma, tamaikan iti gundaway, ama ipatangatang, daytoy pakasaritaak.
Felix anak, umadanin ti kasangay mo. Anyat planom. Andiyak pa mo nanang. Sana kami na sigurado na daak dito inton kasangay ko. Nay, apay anak ko. Papanam ko ma. Ang mga numaya ka na kiti destino nanang. Amoy mo tinag itikas kanyak nga da iti serbisyo. Pasaray maibaon kami iti sa bala lugar. Anyan. Kunaklakit din no dito'y ka nga agselebrar iti panagkasangay mo anak ko. No sanak to pa mayakar iti serbisyo nanang, agselebrar tayo. Hanggang numayakar akon, saan tayo na makapagselebrar? Sapay sang kadamag ni Mona no anya ka no ti saganam. Ni Mona? Katuan, tunggal makita nak. Sang kay baga na nga ibagak kanukan ka nga awisem into nagkasangay ka. Anyalakit din na agayim ko aya. Talaga ka di nga agayam kayo laang ka ni Mona. Awan relasyon niyo. Wala ni nanang, tila ibagbaga na. Agayim kami lang kini Mona. Saan kami nga agayan ayat? Amang ano kumaro man ang kinakuripot mo, Felix. Isong ay bagbagam amayakar kay ti destino. Uy, sana niya? Talaga lang kami nasanak pa sigurado na daak tupay dito into nagkasangayak. O di tap na sigurado, i-advance mo tag celebrar. Anya? Wala, tap na di ka makalusot. Kaya't mo lang amin ti makalisikot. Sana niya? Amamunak muna. Sana ka kuripot. Talaga lang nga sana kasigurado na daak tupay into nagkasangayak. Tama nga no kilata may ulog ti order amayakar kiti destino. Masigurado nga dakan to pa dito'y Felix. Isong itapay laang, rumbang lang agsaganakan. Talaga si Kamona. Uray kitaem, saan ka pa'y amaiyakar iti destino? Agkasangay ka pa'y, Felix. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Napinta sa damag, mista. Oh, anya day tarayan? Saan tapay ang maiyakar iti destino? Talaga? Wan, nakasarita konti may sa amista tayo. Kita man lang agpaiso. Pimay sa timbaga ni Mona. Asino amo na? Di ka ubingakan ka aruba mi, Brad. Gayem ko. Kunana nga agselebrarak kano pa iti kasangay ko, sakbay ang maiyakarak iti destino. Wan nga agpaison na, dandanin kasangay mo. Wan Ryan, kat itapay laeng, kan-kansyawan ako ni Mona agayem ko. Masapol ka nung agpaskinak, agselebrarak. Alangan met namin asaan, Brad. Sa bagay, nakaugalya akong dagpasken no kasangayak, Brad. Isa sigurado, adan to ba si tapasken ni Jebalay? Ket kastalatan, di nakimbita rin. Imbitado ka siyempre. May sakan to kadagiti espesyal sa nga ilik into nagpaskinak, Ryan. Felix, anak ko. Kitaem da mo na kan Ryan akadwam iti serbisyo. Apay nanang? Nakaragragsak na agsarsarita. Idinto ta, itala ang anagam amuda saan aya. Wan nanang, itala nga nagamamuda. Itay pa'y apalpaliiwak ida. Saan da mo tang agsinsina, kan nakadagdagkat da iti tunggal maysa. Katawan mo ti dakes na nanang. Baro ni Ryan, kan nasingpet. Balasang mo't ni Mona. Di awan ti parikot. Nagsayang anak ko. Sapay kaya't mi kanitatang mo ni Mona nga agbalin a manugang. Day tatiag paiso. Si kamot nga men, kunamot agayem mo laang. Di mo mo't kayat nga arman. Kanya kayo lakit din na yan, nanang. Saan man natilay bagbagayo? Aywan gayam. Ipapudot yung man day tayo pinapaitan, nanang. Tapno saan niya agbalay ti sebo na. Napintas, na ama,
Kan naragsak ni mo na akaubingak manang Emmy. Jack ilibak nga damot pa naggustok kan kuana, nga mabainak amang iparipirip, taamkek nga amangan no madadael ti panaggayem mi, no maamwan na nga agayatak kan kuana. Aklunak nga daimon ko iti daydi kanito, anasiputan ni nanang tinaidumduma a kinadeket damo na ken Ryan, amistak iti serbisyo, iti daydi a panagkasangay ko. Ngam sa anak a nagpadpadlaw, tanakitak a naragsakmet ti gayem ko. Inaram nga rod ni Ryan ni mo na agayem ko, kat naaddaanda iti relasyon. Nasakitanak manang, ngamjak impadpadlaw, nang runa kat agpadada anadeket unay kanyak. Tito Felix, apay asat ka? Ayi siya kaanakan. Apay anak ka rin kapailan. Jack makaturog tito. Apay ngamin. Di matadapay klase minton bigat. When tito? Oh, rumbang lako mga rod anak katurog kan Amangan numala daw ka mapanag-eskwela inton bigat. Saan tito? Apay asad ka? Sa anak mo't asad kaanakan. Adalang pampanunutek. Sigurado ka tito? Wen, sa anak ka naliday. Pampanunutek lang ti may papaniti trabaho. Kasta ka di? Wen kaanakan. Iso nga alan. Ingka maturugan, wen? Okay tito, good night. Makitam, Felix. Ultimo ti kanakam nga agtawon laeng iti siyam. Madlaw na pa'y ti kinaliday mo. Nanang? Saan ngamin at talaga mailibak anak ko? Katno sa anak amariro. Adda pa kainaigan da mo na agayem mo. Kanti kadwam iti serbisyo. Pagkunaan nyo kumamot, nanang. Ay na, Felix anak ko. Di ka makapaglibak kanyak tasyak ti inam. Di mo man aklunan. Amok, nga adda pa kainaigan day taabanag, iti kasta a kinaliday mo ita. Ay kat nakapuyan namot ngamin ni mo na agayim na. Anya nga'y, di naunaan di kadwa na iti serbisyaw. Ngarod sa ita, iso ti paglidlidayan na. Minaklon na kadikan ka ti maipapan iti day taabanag. Ay saan, lakay? Amumutan ni Felix nga anak ta. Saan na nga ugali nga ibulgar ti marikrik nana? Agdadata ken madlaw iti langana. Ay, anyan nga agpaisaw. Sapay agpada ta mga yatamang manugang ken ni muna. Ngarod ngam anyan, tadi naman la na ipalapal mo tirik nana ken ni muna. Idinto ta na deket damot unay. Ay, kasta talaga. Nalabit saan da nga agkagasat ken ni muna. Iso nga, saan nga isuda tinaitan ni para iti tunggal maysa? Di ko namkit day, talaga nakapuyan ni Felix nga anak ta ni Mona. Di naman lapinadas nga impalapal ni Ayat, taamangan kit day no naisalat. Oh, Ryan. Apay naliday ka, Brad? Matuloy namin Brad. Ti anya? Maiyakartan iti destino. Anya? Day tati agpaiso Felix. Naiulugan ti mission order. Ay, anyan. Kunaklakit din sa anin na matuloy ti pan nakaiyakarta iti destino. Matuloy Brad. Isu amalading itanak. Nang ronak at nariribok a lugar ti papananta.
Anya? Day tatipod no, Felix. Ay, una yan. Sapay kang itingitan tiriribok itay ti dadya alugar. Masansan ti rin nupak iti nagbaitan ti tropa kang dagiti rebelde. Day tangarod kat. Kasano ngay brad? Naibagam ka din ka ni Mona? Day tangarod ti parikot ko. Sapay man nagdandanag ni Mona, brad. Felix. No pa'y kasta. Masapol nga ipakamom kan kwa na. Iti kasta, saan nga agdandanag unay? Inton addatan ton iti lugar apakayakaran ta. Mona, arabiin. Ngamapay ngay malatiw ka pailaan. Felix, umay ko ipakaasi adi mo baybayan ni Ryan iti pakaiyakaran nyo. Ha? Ay atag unay ni Ryan. Diyak kayat nga dadak sa mapasamak kan kuana. Diyak lakit di ka bailhan. Anya kalakit din aya. Apay akas ti ibagbagam. Mayakar kami lang iti destino. Apay akas talauna hindi pa nagdanag mo. Felix, di ka agisam-isam. Madamdamag kuno kasano ti kinariribok iti lugar apakaiyakaran nyo. Ha? Kanayon ko ang mabuya iti damag, nga adadag iti matamtambangan a soldado. Kat pasaray adda ti matay kadakwada. Isa pa nga asim, ikarim adi mo baybayan ni Ryan akayan ayat ko. Ikarim kanyak, Felix. Dinak sinardengan ni Mona iti day di rabii, sakbay ti panagluwas mi amapan iti pakaiyakaran mi. Aging gaasa anak ang nagkarikan kwa na manang Emmy. Nupay kasla mabriat ti barukong ko, gaputa masaksakitanak iti makitkitak adyar ni Mona, nagkariak kan kwa na. Ultimo dagiti dadakkel ko manang, napalalo ti panangbilin da kanyak, nga aganadak iti lugar apapanan mi, tatalaga akatibok idi tiriribok iti dayjay a lugar. Masansan ti enkwentro dagiti adda iti serbisyo, ken dagiti kabusor ti linteg. Adamot panagamak ko, ngam intalagkon ti amin iti namarswa. Taamok nga isulaeng ti kabilgan akalasag mi, iti ipapan mi iti nariribok a lugar. Apay adi ka pa'y maturog bakit? Ada alam mo tirabi. Ay, madandanagan aklakay. Bakit? Kanayon ang may padamag nga dariribok iti nakaidistinwan da Felix. Idila ang agsapa, adaman ang natambangan a militar. Naimbagtawan ti pimbusay. Ngam, adda dagiti nasugatan. Ay, madandanagan akmutlaan. Isungorda ka na yun na kumararag kakiti na marswa. Asapay la kumata di na baybay ante anak ta. Lakay. Malaksid iti dakkel at tulong nga maipapaay ni Felix kadata. Kastamatan kadagiti kakabsat ken kakaanakan na. Diyak lakit di maaklaw no adda ti dakes a mapasamak ken kuana. Kasta akmatlaang lakay. Ay, sapay, agkabakabaak. Anya? Ngay tati agpaiso. Iso sapay la kumata kanayon at arabayon ti Diyos ti anak ta. Iti lugar nga ayan na. Nakaululi magtaglawlaw. Makatitilang ti kinaulimag na. Jack magustuhan da ito ya.
Sa balit agparparik na kanya. Sinyasak ni Ryan nga day ti dadya banda. Narigatan. Amangan. Ada ka busor! Rinout na tayo! Ada ka busor! Masapol nga gling na tap. Oops! Nagsip ng taglawlaw. Nalawag ang makita no sa dino ti pagtaudan dagiti ranipak. Gapo iti panagbus iti igam dagiti kabusor. Di ta abanda ti pangipaturungan iti paltong ko. Ay naanak ko, agyaman ak ta si kakaradkad ka si Mangpet. Agyaman ako unay, Felix. Nanang. Naamuan mi iti damag tinapasamak anak ko. Ay na, agyaman ak, ta saan ka na ipada iti gayem mo, anak. Awanan ni Ryan, nanang. Awanan ti gayem ko. Felix, anak ko. Naimbag ta pinalubusan na kasi muro ta nang iyawi diti bangkay ni Ryan. Iso nga da kita. Anak, nalabit nga agpatinggalaangan at talaga ija itigasat ni Ryan. Diyak man lang nasa lakniban ti gayem ko, nanang. Diyak man lang nasa lakniban. Anak ko. Maladingita na kitinapasamak kan kwa na. Maladingita na una itinapasamak kan ni Ryan. Aim! What? Ready? Aim! What? Ready? Ready? Aim! What? Mona. Nagkari ka kanyag, Felix. Ingkari mo di mo baybay antigaya na yat ko. Pakawanin na. Nadyak na sustinirtin karikin ka muna. Pakawanin na kuma. Nagdaras dagiti pasamak. Agin na dayo kami idi ka ni Ryan. Idi ka lahat ang nagbusi ti igam dagiti kabusor. Kalpasan na. Diakon amo dagiti si Maron na napasamak iti dayda ka nito. Diak mo na siputan ni Ryan. Tanay pa may santa atensyon ko iti panakirangat ko. Ngam kabayatan terin nopak. Ikag kagumak tinagarudok anapanitayan ni Ryan. Tapno matungpal ko lang tiin karikin ka. Ajak baybay anti kayan ayat mo. Iso na lang. Ito Idi nalpasan terin nopak. Dita na naamuak. Amay sa gayam ni Ryan. Kadagiti killed in action. Felix, awanan ti kayan ayat ko. Awanan ni Ryan. Ladingitag na napasamak mo na. Lumabalin na kumasyak langan di pimbusay. Saan ka ni Ryan? Tapos saan ka ngagladladingit takasta? Lumabalin na kuma. Mona.
No kasano ti pan nakapasakit ko, idi nakitak ti kinaragsak damo na ken Ryan anaaddaan iti relasyon, nagtriple ti saem anariknak, iti nakitak a panagladingit ni Mona, idi pimusay ni Ryan manang Emmy. Ngem saan ko abinaybayan ni Mona, ket nagtalinaedak iti sibay na, agingga anaaklon na ti kaawanan, day di Ryan. Kagiddan ti ininot apan nakaaklon na iti amin, na ikanak mo't iti kirad, anang iparipirip iti riknak ken kuana, kat sa anak anapaay manang. Ngam sakbay ang nagkalaysa kami, kinid daw na nga agikataklaangan iti serbisyo, tadi na kanun kayat ama ulit tinapasamak iti immuna nga ayat na. Day tati makagapo, no apay nga daak ita dito'y balasiw taaw manang. Sapay lakuma, tanakaibati ak iti inspirasyon kadagiti dumdumngag. Agyaman ak unay manang Emmy, to'y pagayam mo, Felix. Pagayam a Felix, umuna iti amin, makipaglading itak iti napagteng tigayam mo. Gapo iti saan nga aggibgibos arin nupak. Adun dagiti nagbalin a biktima, gapo iti awan kaes-eskan na ariribok. Kat amin tayo, dawat tayo nga aggibos kuman. Maipapanmet iti benegyo kanimona, kablaawan kayo, ta iti udi na, da kayo metlati nagkagasat. Mataginayon ko mga rod ti kinaragsakyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi tagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon ipi danal tibiyag